Pagi tini kena nilaian wajah, seng kok tang kok lop, tai pada pot, seng menikot kogrok nilainya, kesar seng apa hanya, hepai telang lain, mandu telang lain, mai huda bu seng sai mia heda, mangi lagi munyango, musim bu sai mia mai bi mui bencak hengkasa, mai botogo, mai bawa pungu. Gaben bagai, seng kok tang simi bai bau engya meni kothok simi bai bau engya seng kok tang kothma bai meni kothok bai sini dialog sama bai ke seng thanglayana tini narang bagai tubai phajaka hanya hai koglop thaksa ketal among hengkai sini do pharok ke thalayang mani na tui ang kaisa sima sido kok lab ya kok tani bum hengka do pha ke thaya hengkai ang sanai narok nayi khanawai aboni kok philidi pajengkai kebang ler yawi sung salaima dige thanglayana tini kok lob ya kok tani bum hengkai dofa ka thaya dofa siniya dofa hamjagya bonono hino dofa ka thaya hamjagma koroi chini dofa rok jachaya geja desawali rok kotor shaglai tei bese behal pati bai pati bulanya hal aboda borok munusu tongmung aboda borok munusu samung posu pakhini tongmung samung khai khasa khai tonglai manya kathalai to maja dofa sini dofa ba jaga bathagya asaglai khaba bonono hino dofa kathaya sakal jengma hai mokol penglaya sini dofa hai bunyi kerinya bunyi selai sing ta selai khne bathangma kerei sing dari koma tipra sarok ashari gama sajakai boleh joli jakbayo saya hin tongkai taibo silayo themrang simi tipra sarok khikrok kusuk bongni sui halok dofa kathaya dofa sabjagya dofa hamari manya pati no sungno kathaya khayo pati ni tin sungno sakago tamo suk pati noba torjaglai kolok kotor mang kani no seglai sabjak basidi kathala sidi hasi narangna phaji dofa hakosok tongmanuk yada aro khai norok asak de gada bini bumung no dofa sabjak ya dofa sini narang ya dofa kathana tongo halama buba gerani kaisa nasikma abo simino tongsiwo kaisa kathalanya ni lama seng tengsa o lama engkha yokna ni lama 19 dopharok sabjak di buma dormopati rajniti sal abono sini dophane jengjal dophasi kotor pati kotorya abono sini dopha kathaya ha urumuru kathala sinai taibo bufuru bukhe raja to sangkhai dasok to santi kerekha dukho kosto bunyi dophale busuk develop sini dopha kai tungphlai hop bunyi dophale busuk develop sini dopha kai tungphlai hop sini nasikma kaisano lama sini hano sung kifli manna jati siniya dopha siniya tipra sarok dopha kathaye hambai dopha kathaye ne koktang orono norok bahai engjak bakhya takhoro bukhoro norok gano comment selagi subscribe didi norok dinani tapok di subscribe kaisa riwi didi engka uskanyo belai norokna ang hambai rinai hambai haike ulo hanyo himalai phirana